Hamjakma Bwrwi malaina Logi Rithani twinai Thaniel Debbarmani Nogo Thangwi kwbangma Hamjakmung.tai Khakchangmung yapharwi Rwkha Mayagunang 24 Ramchandra Ghatni MLA Ranjit Debbarma horokan tunir pakai teh kisa, kampung kahema tongta. Enggak tahu sih bini nogo talangi bom turun. Enggak kau gol tak buta, sahaja bonus ulta dusiri tong. Tapi enggak bonus bukan hamka jok nana nangsa. Awal jok hai bini yo. Angene dili wo Takhuk Rwkha. Laithangjak kisa sikani horo mokam gamini sikla khoroktham Brokhatal Twiraja gamiwa Hamjakma Bwrwi malaina Thangwi Butok Hamjakmani fiaba Takhuk Thaniel Debbarma Hati barsani Yagulo no jibisak hamnogo Langma chomani Mayagunang MLA Ranjit Debbarma twinai Thaniel Debbarmani nogo buma tei bupha songno Hamjakmung Rwkha fiaba jora saboni bagui Hati barsani bisingo fano kono mungsani yapharwi gwrwi sidai thana police Ingko norongno kawas pelangi thanao taisa thriman ubin postmodern soho kaye khairiwanta kai kintu test khaika mane no moya test khaika ni tini Takhuk blake khairokma singchaja Thaniel Debbarma ni nukhungo phaika ang phataro dilli tongmani bagai jibi tongfrupano ba thrimani dino ang sokailiya niya aguliwo sokaimani Yagulo tini phaika bungnikan Nobin Chudri para na Nobin Chudri para no buma Thaniel ne bupha mo bupha mulai gorib borok gurui ongjao am samuro khai chalai jao leke khairama chincha tini sini TISF ni ojama rong tubui singoro phailaika naiteka paran borok bo phailaika borok kok chalaika gothana tamungkha tungya chethoru angkhanaka chethoru singka borobo saka pisu documents botika bo black cherai kho tabugo madhyamik jara porimane bo sudu adino logi thangmani mone emon khe bupha puru parbini kun treatment nungliya horo bono aisa nogo khiklai tonika endino bono robert bagano khiklai tonika buma bosano naitugui mayangui kham khayi naitugui ola mamani porase ben treatment ni ব্যবস্থা খাই যাব abun bagi no Thaniel no e bose muthangai narak malaya chaidok lai nathama chini society bo moting mane hne chengwan sugui maya omtino tabo gothi tomo omti crimes ya buni nukhuni bororok ano sao sar chengmoni justice nayo ang chaidok nai ang thana bo thanai human rights commission bang chithi nai সম্ভব khai khana diji bayang malaina ni chesta khainai o gothana no romoi pisanai Thaniel ni nukhungni bororok buma bupha bini bufayung Hamjakmani o kamini bororok Nobin Chudri kamini bororok Thaniel thimani justice san ang khoroksa lukubai chongjak MLA ongoi justice ba rimano ang chaitoknai omono abuga ngoroni pore jeng thana bo thanai jeskhaipano aham kai justice manani tei jeng chaitok layana ang jotono no koinai khaganang mayagunang rongno chini Thaniel ne buma bupha sang blaike gurui bigra samung khaicha jao norong nogrok nukhona tin rok hamtaya kapla rok orono tongjao ornu khungono tongoi Thaniel thijaka bupha songrongno yakare bufhaing jama yakare klangai thangka Thaniel ne kerang kothama Nobin Chudri parabo mol burum no sajagai tongana hoyto kebo pogoi thangan kintu buma buphale pogla Thaniel chini jotoni thani no khoroksa
संसारनि चाटिंगै सिंगै तंथुन नायथा तकायाव संसारबाय आइथरबाय तुलि दन पनि जाथन अमनो जों नायो थानेलनि मुखंनो जतनो न किसा फायै जुबा फायनानि मुखंनि बराव फाय मालाय फायनानि बागै आं जतनो न कयो आं दैतामो सानाय बिनि मुखंनो आंनि खायरकमा जाय हामजाकमा नाकारे आं तिनि मुंसा याफारि Langmaya borok kaham kereng tongthun ani kun nomorok langthangka apote bipote borok ano kol khaitu ang borni phai nukhongo phai uram phai chuba phai mankakai ang bo khatong thogan osano ungsiku tini Nobin Chaudhary parau asep salni Yagulo panak mane khoroktham romjaya boba hai ma tang abono tabu ang thano thangai singnai social media wo to nokhorka o je bunai rok buthanai rok ni bongni mangpli nokhorka mung nokhorka কিন্তু পুলিশ tangi ro maya tamungoi obuno kolok tam conspiracy to obuno no prothom police re kok saman pare no जों साइमाननाय तबे मा साइतंनाय पुलिस no जों प्रेसार मा खायनाय लोखुरक no tui no जों प्रेसार खालायनानै मा साइतंनाय